مختصة ومباشرة للحركة. فالمباشرة للحركة هي القوة التي تنبعث في الأعصاب والعضلات، ومن شأنها أن تشنج العضلات فتجذب الأوتار والرباطات المتصلة بالأعصاب إلى نحو جهة المبدأ أو ترخيها فتصير الأعصاب والرباطات إلى خلاف جهة المبدأ. وهذه خادمة للمحركة الباعثة. Nyang keulhèe di likot. Uboe buet pokok mandum cara menuju kepada sa'adah ukhrawiyah adalah mengenal nafsu, sehingga lé Allah geupeurayeuk dan geupeumulia, geubri hak istimewa keu nafsu, geubangsakan kepada droe geuh Allah dalam Quran, "Nafakhtu fihi min ruhi." Kemudian geutanyoe manusia dua asal kejadian. Yang pertama, jisim diperdapatkan dengan mata. Yang kedua, akal. Roh. Roh diperdapatkan dengan akal dan mata até. Hana diperdapatkan dengan panca indera yang limong. Sehingga tubuh yang terjadi secara kasat mata geubangsakan kepada tanoh, dan roh geubangsakan kepada droe Allah dengan katanya, "Inni khaliqun basyaran min tin," nyan jasad. "Fa idza sawaituhu wa nafakhtu fihi min ruhi, faqa'u li sajidin." Tersungkur sujud kepada Allah. Sedangkan Iblih hana tem sujud kepada Nabi Adam. Maksud dengan roh sama dengan nafs. Bèk watèe wakaf naf mantong nyang gadôh saboh huruf. Ya. Nyan biasa that keujadian ureueng hana beuet tajwid. Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Wa ma adraka ma lailatul qadr. Lailatul qadri khairum min alfi syahr. Tanazzalul malaikatu, hingga akhé keudéh. Ra gadôh. Nyang beutôi, "Inna anzalnahu fi lailatil qadr." Teukeudi takheun kiban beuntuk babah, tapi hana takheun. Ara, nyang meunyoe takheun. Nyoe hana nafas. Nafas, roh dan qalbu. Satu. Akal, peue? Roh, nafsu, akal, kalbu. Saboh makna. Kemudian Allah geupeugah pertanyaan, roh geutanyoe manusia, urusan Allah. Rayeuk tinggi meumandang deungon jisim nyang geupeugét daripada tanoh. Nyang keu lagée nyan maksud daripada wa yas'alunaka 'anir ruh, qulir ruh min amri rabbi. Dalam Al-Quran, kon Quran, kitab. Kitab nyang geupeutreun dari langét, na meutuléh, "A'rif nafsak ya insan, ta'rif rabbak." Silakan mengenal roh kamu, hai manusia, pasti kamu akan mengenal Po kamu. Keusimpulan, ureuëng nyang hana turi roh droe geuh, nyan beurati peue laén leubeh brat hana turi. Kareuna roh lam tuboh tanyoe hana taturi, nyang kon roh jiôh leubeh brat hana taturi. Siteungoh daripada rahmat Allah keupada hamba, bak geutanyoe, tuboh geutanyoe sangking, na musangking? Na? Sangking kecil. Sangking kecil tapi terkandung banyak yang tidak didapati oleh pikiran sepintas lalu, nyan surah ajaib. Tuboh ubit, alam dum, alam cukup rayeuk, tapi cukup le hal-hal nyang han jidrop lé ulée. Geukheun dalam kitab Ajaib. Hampir menandingi alam. Keajaiban nyang na bak tuboh geutanyoe, walaupun jih ubit karab menandingi alam. Makanya, berkatalah yang berkata, soe pengarang Matan Jauharah, "Fanzur ila nafsika summan taqili lil alamil summa sufli." Semangat kalian siaga, ya. Sehingga tuboh geutanyoe dibandingkan dengan alam adalah sebagai miniatur alam. Geutuléh inoe nuskhatun mukhtasaratun. Iteubiet miniatur. Ureuëng laén hana geupike keu hanjeuet. Geuboh makna aju satu naskah yang disingkatkan daripada bentuk alam. Panyang, miniatur, paneuk, dan dipahami oleh orang yang khusus. Hai. Hana mandum muphom kan? Oh, miniatur nyang hantam tadi. Jak aju keudeh bak kulam eungkôt inan. Na Ramadan? Nah, jinguk aju keunan bilék teurawak keumpat, gang Aziziyah. Nyoe peue nan? Hana roh lôn bak boh nan ka ateueh peue nan. Di likot bunoe masalah roh terpulang kepada Allah. Nyoe Imam Ghazali geuteukeudi pertanyaan dari geutanyoe keu gobnyan, meunyoe meunan, na meusangkot geutanyoe deungon roh, geupeurintahkan geuyue keunali roh. Neutulông peugah keu kamoe bacut teuntang urusan roh, phon seucara global, enteuk kemungkinan kamoe akan meuheuet keupada tafsil. Meunyoe neupeugah panjang lebar, kitab nyoe han sép enoe penjelasan. Nyoe ka mulai geupeugah teuntang roh, tapi janji ilée. Ata cit ata nyang geuteupeue lé Allah, geuneuk peuteupeue keu geutanyoe. Ka teuntée payah, ka teuntée han gét muphom. Nyoe hana muphom hana peue, karena ata nyan ata nyang khusus geuteupeue lé Allah. Bék lé muphom surah, makna ata muphom. Phon ilée roh nyang di dalam tuboh nyang na teujadi geurak deungon adanya keumauan dan ada daya pikir. Nyan kalimat jih hayawaniyah. Karena watée geutakrifkan al-mutaharrik bil iradah, al-mutafakkir bil quwwah. Watée bergerak jih na iradah. Hana roh broh. Wa fihi kharajal broh. Broh kan hana iradah untuk bergerak, titiek kantong plastik di nan saboh. Bergerak, tapi dengan tidak ada kemauan sendiri, gara-gara angin. Maka, meunyoe ipot hideh keudeh jak jih, meunyoe ipot hideh keudeh jak jih. Manusia, malaikat, leumo. Masuk ilée saat. Karena, ho ka. Ho ka. Kailo paket. Mane moho tu. Nyang keu hana iradah ilok keudroe. Hayawaniyah lagée. Jadi, roh hayawaniyah, yaitu jisim yang geraknya dengan ada kemauan dan daya, dia insan. Hana jadi. Hana daya pikir. Daya gerak. Daya mandum-mandum. Bak listrik pih daya cit. Roh benda yang ada kemauan untuk bergerak secara global punya kekuatan dua. Yang satu muharrikah, kekuatan penggerak, dan yang lain kekuatan perasaan. Mudrik, perasaan. Bék taboh mudrik nyan kekuatan pemikir. Nyoe ilée siat, karena mandum na ukeue. Hék di kitab nyoe na ukeue. Cuma hinoe tapeugah mantong, nyang salah lagée nafsu uroe nyan taralat kembali. Penggerak dan, bukan nyang kedua, perasaan. Karena nyang hayawaniyah kan masuk leumo. Leumo seumike hana, perasaan na. Bahkan nyan ka beungéh. Gét perasaan leumo ureuëng. Ya. Ureuëng tatham, hai patéh. Sinut baru ipatéh. Meunyoe leumo, hai jak lé. Ureuëng hai patéh. Nyan ureuëng inong. Meunyoe ureuëng jameun, binatang tahan palu, manusia tahan kias. Nyan jameun. Berarti meunyoe binatang payah tapoh baru teumatéh. Manusia hana payah tapoh, tapeugah tidak langsung pun ka mada. Lagée contoh yang tidak langsung, han geubi éh geutanyoe dileuen, maté mah. Karena yang namanya geutanyoe ubeuet, geutanyoe aneuëk sayang that keu ma ngon keu yah. Nyoe ka panyang. Karena yah ban beungoh ka geubeurangkat, pulang meukat kupi, buka keudè poh 5. Jameun dan peudek apui lé keu kompor. Han ju ie teuk beungéh ureuëng. Geuwoe poh 12 malam watée geutôb keudè, sehingga aneuëk ria. Nyang geuturi ma, maka hana geukheun maté yah. Bék ka éh hileuen maté ma, itu tidak maksud li dzatih kalimat. Isyarah kuto bajée. Hék that ma bak geurah. Bék ka lôb ureuëng, bék ka meu'en diyueb rinyeun meuraphuek. Geutanyoe ubeuet rata-rata meuraphuek ngon purée jameun. Raphuek nombong. Ata bak ulée, tapi kon model bisul. Meunyoe model bisul, peracut. Ureuëng inong jameun hana iluweue. Iluweue luwa na, iluweue dalam na. Biasa rok, óh lheueh rok ija krong. Adakala rok sagai, han geubi meu'en aneuëk miet yub deuh ceureupa. Nyan pun roh, ya, isyarat secara tidak langsung. Jadi, mudrikah, perasaan na bak hayawaniyah nyang kon insan, nyang hana mutafakir bil quwwah, perasaan na. Naleueng nyang paleng ijo ateueh ék leumo timoh. Ci kalon leumo teungoh imeurot, trok keunan dirot bu disé. Teutap disé. Ha, irot. Jadi ada perasaan bapak lembu itu bahwa itu ada tai. Ada tai di situ. Dua ilée siat. Dan peue makna na ukeue. Dan bermula kekuatan menggerakkan itu terbagi dua, yang satu pendorong dan yang satu lagi bergerak secara langsung. Yang meutuléh muharrikah, terjemah dengan penggerak atau yang bergerak. Lé Imam Ghazali geubagi dua. Na nyang hana lom bergerak bil fi'li, tapi jih mendorong untuk bergerak. Lagée geutanyoe pengumuman untuk jak bak mulod. Nyan kana lam até teuh ingin bergerak untuk jak, tapi gohlom jak. Mubasyirah lil harakah, ka meubeuet langkah. Nyan siat ilée keunan na ukeue teuh. Kon ukeue pih jinoe ju. Maka bermula meucawa nyoe dalam penjelasan phon awai ba'isah, dudoe mubasyirah. Óh geuplôh ka awai mubasyirah. Nyan dalam kaidah ilmu ma'ani kheun lafun wa nasyrun musyawwas. Phon geupeugah awai ba'isah, watée geuplôh ka awai mubasyirah. Maka bermula mubasyirah bagi gerak nyang peugerak langsung. Ba'isah hana peugerak. Meuheuet mantong untuk jak, gohlom jak. Nyan nyang peugerak langsung keukuatan nyang terbangkit pada urat dan otot. Nyan lé beutôi, hana beutôi hom. Dan siteungoh dari posisi keukuatan nyan bahwa jipeumet-met akan urat, maka ditarik akan urat ubeut dan segala nampu makna. Makna biasa balée. Bak gaki peunoh, tanyoe pane na balée. Ribatat kalon ilée nyang sambung dengan urat laén kepada umpama jihat permulaan. Jadi, bak pha geutanyoe, na urat, urat biasa, na otot, otot urat cit tapi jih kreueh lagée hinoe keunan. Watée tapeugah meunoe, tapi ilong hana. Pih na raga, pih na raga. Nyan raga mandum awak nyang peugét. Pih na raga. Na keukuatan bak urat, ubeut dan otot. Óh ka na keukuatan bak urat dan otot, nyan jigerak segala urat-urat nyang laén, maka urat nyang ubeut jitaju ukeue dan u likot dan u geuniréng. Na makna nyang kon balée. Asai nyang na bak aki peutamong di mandum keunan. Beutôi, nah. Jihatil mabda. Ukeue. Au turkhiha, atau ipeukeunong, meunyoe ipeutarék, ukeue bergerak, atau ipeukeunong lé keukuatan bunoe akan urat-urat, maka jadilah urat dan, apa katanya? Sendi kepada khilaf jihat mabda. Atrek ikot. Bunoe jho ukeue nyan jipeutarék mundur peukeunong. Inilah menjadi khadim bagi muharrikah al-ba'isah. Meunyoe tanisbah di antara ba'isah dengan muharrikah nyoe, nyoe khadim. Jikeu lamiet, karena meunyoe ba'isah kan idorong mantong, meuheuet mantong dalam até keuneuk jak. Nyang jak bil fi'li keukuatan that nyoe. Jadi ureuëng nyang bekerja untuk ba'isah. Dan bermula yang dimaksudkan dengan ba'isah, kekuatan yang menarik kerinduan kepada bahwa terbangkit ateueh gerak kapan hasil dalam khayal Rupa sesuatu yang dicari ataupun lari daripadanya. Ba'itsah, nyan keukuatan daya pikir geutanyoe. Na sesuatu nyang matlub lagée bunoe khanduri. Ha, tajak. Nyan ba'itsah. Na sesuatu nyang teumakot. Geutanyoe tabah Honda, ipeugah lé ngon tilang ikeue. Nyan kan tasebeng yue tawét likot. Nyan ingin se daripada sesuatu yang kita takuti, ba'itsah. Nyoe na nyang lucu bacut. Nan tu. Oh, ka geutuléh hana muphom. Barokon cukôp trép muphom ka. Soe nyang hana muphom ilat ba'itsah? Soe nyang hana muphom kata-kata gerak? Nan tiep uroe bergerak dia. Trok keunoe tajak beuet pih bergerak. Ingin beuet hana ingin éh pih ba'itsah. Bergerak mandum, malée mandum bergerak. Nyoe, ureuëng jih kan na kadang-kadang lôn peugah ata nyan, nyoe ka tuléh. Ata yang sering terjadi, oh ka geutuléh dengan definisinya hana muphom lé. Maka tatinggai ata meutuléh, tagisa bak ata nyang ka muphom barokon. Yang muharrikah bil fi'li, gerak kaki ke depan. Meunyoe tajak meusigoe ban 12 kan, ha, mungkin na ureuëng jeuet, tapi kon jak lam guni. Grup lompat. Ba'itsah, dorongan untuk lompat. Gohlom lompat, baik mundur ataupun maju. Mundur na polisi lalu lintas ikeue kan mundur. Ya gohlom mundur, na dorongan pikiran. Peue tajak trok keudeh taterobos atau mundur yang lebih selamat. Ka meunan di lapangan na ladum jak aju. Geutanyoe na ramé dan hana dua sagai. Jadi, meunyoe ramé, ha, ti. Karena meunyoe ramé kan saboh teumpat idang. Inoe dua, keudeh, keudeh, keudeh. Nyang akhé na beudé. Nyoe Abu, autar bunoe tendon, serat penyambung tulang dengan tulang. Meunyoe ribat, ligamen, serat penyambung tulang dengan otot. Nyang keu bagian nyan berarti payah tajak kedokteran bagian tulang-tulang. Nyoe kan keahliannya Imam Ghazali. Dia doktor kesehatan juga, bukan doktor pikiran. Kan akhlakul karimah mantong nyang beutôi. Karena di antara sendi kan na lapék. Guna apa? Serat. Serat. Penghubung. Autar. Autar kan taloe gitar, kan ganyé makna jih. Nyoe di antara sendi nyoe na Urat. Urat. Tapi geutanyoe meunyoe takheun urat kan panyang. Meunyoe bak binatang nyang mangat tamama. Ayo. Ha? Tuleueng rawan. Gobnyan manok khusus nyoe jitamah mandum. Tuleueng rawan. Rawan kecelakaan. Meunyoe tabeuet Ihya dilipet bahagian kesehatan habéh, penyakit dan ubat. Cuma sayang, hana teupeue makna nyang lagée nyoe dum. Ka lheueh langsung beuet, hana teupeue makna. Sekiranya tateupeue makna, ngon ureuëng jak sikula kedokteran lheueh tanyoe. Ka lheueh droe bak Imam Ghazali ka jeuet, ka muphom droe sidroe lé. Dan soe-soe nyang geupeubuet lagée nyan, nyan muphom. Cuma nyoe tanyoe. Meutabeuet tan, ka paloe lom. Yahya hana lôn beuet lôn jilid keupeuet nyan. Jilid keudua, hana meuteungoh pih bak Abu. Nyang lagèe nyan pih meutalompo tan. Jadi, karena makna payah, kembali kepada surah yang ka terbiasa. Meunyoe mubasyirah, bergerak langsung. Meunyoe ba'isah, rencana, program ataupun rencana. Fatahmilul quwwah mubasyirah lil harakah alat taharruk. Di saat geutanyoe ka didorong lé pikeran untuk maju atau mundur, dimé lé keukuatan mubasyirah bagi harakah, arti bergerak. Di awai ba'isah, dudoe muharrikah. Hana piôh, ka geuweuek lom. Dan bagi ini ba'isah itu ada dua cabang. Nyan geuba lé ibarat hana geupeugah dua bagoe, ka lheueh padum geuh. Qismani, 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 mulang lom hana gét. Syu'bani boleh. Nyan salah baréh takheun jeuet keu uleue. Ha? Nyan syu'batani, dua cabang. Satu cabang dinamakan akan syahwaniyah, nafsu beurahi. Peue makna beurahi? Oh, meukatakheun laju. Tam beutôi. Dan dianya syahwaniyah, kekuatan yang membangkit ateueh gerak, yang hampir dengannya gerak daripada beberapa perkara yang diiktikad akannya perkara oleh ureuëng po perkara nyan akan mudah atau mendatangkan manfaat karena mencari kelazatan. Nyan pih ubena tabeuet barokon rata sagoe meurumpok syahwat. Oh, tatanyong ka muphom mandum definisi uroe nyoe. Hana muphom watée tabaca, hana muphom karena ka lheueh muphom awai. Hai. Syahwat tu hana muphom lé. Kan baina fakhdaini, ya. Hina iduek. Kekuatan yang mendorong untuk bergerak. Kenapa bergerak? Seseorang mengiktikad, menganggap di sana ada hal yang mendatangkan manfaat. Karena nyoe ka tahkek, jaga ka tahkek. Oh geukheun syahwat bék sagai membayang kepada syahwat faraj. Karena definisi syahwat ka meutuboh. Nyan meunyoe bagi lôn nyang layak tapaké. Nyoe ka tinggai nyang tuli. Atra nyang ka sehari tapeugah. Syahwat perut, keinginan makan. Syahwat. Keinginan minum. Keinginan pakai pakaian, keinginan adanya rumah. Bék ai pu angén sijuek. Birahi bunoe khusus seksualitas. Han cocok ngon bunoe kena syahwaniyah, leumbôh nan birahi. Nyang khusus seks, nafsu seks, berarti hanjeuet. Nyang ibi tamong mandum peue? Keinginan gabe. Selera. Maka meunyoe warong diboh nan selera nyan ramé ureuëng tamong. Cocok deungon syahwat. Itu nyoe. Tanyoe gura tu, asai meuceukat syahwat keudeh laju, pakon meunan lé. Nyoe pinah laju. Jadi syahwat keinginan, itamong ata nyan kon hana, tapi bèk keunan mantong. Muphom nyan? Sesuatu yang dianggap ada mendatangkan manfaat. Nyang keuh ata bunoe. Manfaat pajoh bu, bèk leumah. Manfaat jieb ie, bèk grah. Pakaian, kenderaan, rumoh. Nyan syahwat ikheun. Cabang yang pertama dari ba'isah. Adakala mencari kelazatan, nyan baru khusus. Wabil khusus. Tapajoh bu na lazat lé. Manfaat pih na, lazat pih na. Ho-ho nyan itamong bèk that tapeugah nyan. Panyang laju tu. Dan yang lain dinamakan ba'isah ghadbiyah, marah. Bunoe keinginan didorong untuk mencapai satu keinginan, nyoe dorongan untuk menumpahkan beungèh peue. Kan kata-kata menumpahkan, kan peuhabéh beungèh. Beungèh ya emosi, peuhabéh. Lanjut. Pelampiasan nafsu pih sama. Pelampiasan marah. Jadi, marah menggebu-gebu dilampiaskan. Golom, golom. Golom. Teuka beungèh, nah, tapeulahé beungèh nyan, nyan ba'isah. Diteubiet daripada dua boh cabang bunoe, nyoe cabang nyang keudua, ghadabiyah. Melampiaskan marah. Golom terjadi. Yang namanya ba'isah kan golom terjadi. Ada satu dorongan untuk melampiaskan marah. Dan dianya yang lain bunoe cabang satu kekuatan yang membangkitkan untuk menggerakkan, yang dengan gerak tersebut akan tertolak sesuatu yang menganggap ia pada sesuatu itu ada kemelaratan ataupun kerusakan karena mencari bagi kemenangan. Nah, hal nyang meunyoe trok ateueh geutanyoe mudarat. Nah, hal nyang meunyoe trok ateueh geutanyoe menimbulkan mafsadah. Tatulak ata nyan. Ya, ba'isah yang kedua. Tujuan kemenangan. Beulheueh keu geutanyoe. Nyang meularat nyan bèk trok. Ingin tatolak, nyan ba'isah yang kedua. Mafsadah, ada satu kerusakan yang taanggap geutanyoe akan trok bak geutanyoe. Tatulak. Tatulak. Sabe salah. Nyoe tatulak ka kejadian. Nyoe. Nyan ka habéh tapeucék. Meunyoe ba'isah tingkat. Nyang phôn bunoe mencari kelazatan. Yang kedua, mencari kemenangan. Tingkat belum kejadian. Itu ba'isah. Nyan surah geusawa dikit mandum nyan. Ka atam tuléh. Atam tuléh, peue makna bilong. Tapi hinoe hana kalimat nyang hana peue makna. Ka bereh. Ka bereh dua boh ilée. Nyan ba'isah. Dan adapun mudrikah yang menggerak, penggerak dua. Maka dua, lahir dan batin. Adapun yang lahir, maka dianya yang zahir itu panca indera yang lima. Penciuman, penglihatan, pendengaran, perasaan, peraba-rabaan. Apa tu ibarat? Raba, raba mantong. Tapi meunyoe alat perasa, ha? Bèk hana peraba, hana jadi. Perasa itu dua. Nyoe apa? Rasa. Lidah rasa. Ngon tapak pun. Rasa si tapak kan watèe taut, keudroe mantong tapak ngon tapak, hana payah mita sikat. Nyan pih pungo jak bloe sikat tapak. Nyan na sikat. Meunyoe sikat igoe wajar hanjeuet ta jih droe keudroe na nang gli. Nyan tapak nan doh na payah lôn praktek. Gleh mandum. Gleh mandum ngon tapak wie tapeugleh, tapak uneun na uneun tapeugleh, tapak wie. Likot rot keue, gleh mandum. Cuma nyang han gleh sang geuniréng. Oh gleh. Geuniréng di ateueh rueng. Geuniréng tapak rot uneun ateueh rueng tapak wie. Enteuk watèe manoe praktek itu. Pat nyang ramé ngon. Ilikot ramé ngon, biasa karu, lôn teungeut pih karu inan. Leh pui peugah dum siré manoe kai manoe mantong. Ilôn hana karu, watèe manoe sidroe, lôn pih karu. Nyoe ghadbiyah na makna semangat kehidupan. Nyan teuh. Ghadbiyah. Jeuet semangat kehidupan. Tapi hanjeuet. Meunyoe na meuteumeung tulak hinan jeuet, tulak meularat. Ék teumeung semangat kehidupan, ék meuteumeung sudah dafa sesuatu yang mudarat. Nyan hanjeuet, hanjeuet pakai. Karena pada definisi kan nyan menganggap sesuatu yang mudarat datang keu geutanyoe, timbul hasrat menolak. Han cocok. Ngon bèk basa Medan je. Geutanyoe nyang ka tapeuaceh ju. Heuet menolak sesuatu yang mudarat atau mafsadah. Meunyoe bunoe, heuet mencapai kelazatan. Nyoe heuet meunang. Makna meunang nyoe kon karena ada VS lagèe ureueng main bola kontra. Nyoe hana, sidroe teuh. Anggapan, i'tiqadu, ya'taqidu nyan bèk neuboh makna i'tikad sabe nak kolot. Pakon bak rumoh pakai AC hana kolot, bak boh makna. Nyang lôn boh tanyoe peue? Menganggap, menganggap, beranggapan. Mudrikah nyang zahir hawas nyang lima. Dan tidaklah kami perpanjangkan pada tahqiq nyang neueu. Berarti hana habéh lom nyan surah. Meunyoe tasurah kan tapeugah teuh panca indra nyang lima. Ngon nyan tapeugah peue nyang direumpok lé pandangan mata, peue nyang direumpok lé teulinga nyan panyang. Imam Ghazali, "Lasna nutnib," tidaklah kami memperpanjangkan pada tahqiqnya hawas nyang lima. Meunyoe Imam Ghazali han geutem, lôn leubeh aula. Ah, hana peugah lé. Hék mantong. Nyang penting kan turi mantong. Cara pakai na payah peurunoe. Pane na peue nyang ka neuraba, neuraba bajèe watèe nak bloe, kan meunoe watèe bloe bajèe mandum kalon. Nyan meunyoe ureueng nyang memerlukan kualitas daripada ija. Nyoe ka laén. Hai. Meunyoe geutanyoe terpengaruh kepada warna dan jurak, hana peureulèe jak mat, kalon mantong. Itu nya hawas nyang lima. Dan ingat, bajée nyang murah curah jih sangat menarik. Meukilat lom. Uban dara. Kilat-kilat gadoh tinggai reudôp. Reudum, reudum. Meunyoe bak bloe bajée hana com. Siap tajak bloe boh drien. Nyan kalon na nyang timang, karena meunyoe irot bak teumpat irot nyan hana nyang di dalam. Timang, pansa, fans, fans. Pansa jih timang, oleh nyan com. Tapi karena kebanyakan ureuëng meukat boh drien dipeungeut, maka peugét perjanjian. Hinoe proh, meunyoe gét jadeh, nyoe hana gét, hana jadeh. Nyan boh drien. Boh laén aja trok keunan. Hana teuhakek. Walaupun adalah pendapat pada mengenal hakikat panca indera yang lima sangat panjang sekali. Dan nyoe baru dua ploh dah peugah, penglihatan dengan penciuman. Walakin gharduna dzikrul muhmal mujmali, tetapi tujuan kami menyebut secara global. Dan adapun yang batinah, hawas batin, maka limong. Peue jeuem lôn nyoe? Ha? Hana akur. Oh, 7 keu 15. Ha? Ka rencana lôn neuk piôh nyoe, ka panyang laju-laju. Yang pertama, al-khayaliyah, alam khayal. Nyan hawas, nyan hawas, mudrikah. Mudrikah yang batinah. Sesuatu yang dikab bak ulée tanyoe, tapi secara batin diteubiet limong boh pembahagian. Yang pertama, khayaliyah. Dan dianya khayaliyah, yang tinggai padanya khayaliyah beberapa surah segala sesuatu yang mahsusah sesudah ghaibnya. Oh. Lheueh teujadi deungon panca indra nyang limong, tinggai teuk meugawang-gawang lam ulée teuk ata nyang ka lheueh teujadi deungon panca indra nyang limong, nyang geukheun khayal. Tiep uroe takheun kalimat nyan, uroe nyoe barô meurumpok definisi. Nyang ulôn contoh keu kasyaf uroe nyan kan rinyueng rumoh maséng-maséng. Ka lheueh takalon, jinoe meugamba lam ulée teuk, nyang kheun khayal. Berarti kon kasyaf tanyoe. Keu jih mantong, keu cara mantong nyang hana deuh ngon mata, tapi deuh dalam batin. Rupanya definisi jih lagée nyan. Cuma beuka lheueh kontak deungon panca indra nyang limong. Meunyoe hana pernah lom, na laén, bék tapeugah. Hai, hai, hai. Ka biasa meunan, nah. Hana jadeh pun. Na ukeue, nyang kana ilée. Nyang kana lheueh taklok atau kontak panca indra nyang limong tinggai teuk ata nyan lam ulée geutanyoe, geukheun khayal. Nyan kalon kan dumpeue na surah, tapi nah. Nyan khayal menurut definisi tinoe. Pakon nyan geukira khayalan? Karena surah yang telah dilihatkan kekal ia dalam khayalan sesudah memejamkan mata. Bék ilée tawoe. Hai, kon woe gampông. Bak beunda nyang teudong. Moto nyang hayeue, moto krok, moto krok. Taeu moto krok nyang moto meunoe peue? Beko, beko. Lheueh taeu beko, tapét laju hinan mantong, hinan mantong. Bayangan nyang taeu bunoe mantong lam ulée tanyoe. Nyang keuh, nyang bayangan nyan musamma dinamakan khayal. Tinggai lôn ingat lagu. Karena lôn walaupun lagée nyoe pemain musik awai. Hobi, hobi lôn. Hana lôn lé dah dih lôn lagu, cuma teuingat bak ujong. Khayal, khayal hanya menggoda hati. Bak ureuëng jih, jangan banyak berkhayal, karena khayal menggoda hati. Jadi, peue nyang takalon, meunyoe ata nyan hana manfaat, dibuang saja, bék lé tinggai lam pikeran. Tapi sang anjeun. Anjeun. Moto beko mantong bék lé ureuëng inong, moto beko mantong. Dia takalon tapét, tetap tabqa, tabqa, tabqa. Suratul mar'i tabqa. Hanjeuet. Cuma kalimat dalam lagu bunoe da, jangan banyak. Artinya na, tapi jangan banyak menghayal, karena hayal menggoda hati. Nyan tapi agak romantis bacut lagu nyan. Fatilkal quwwah, demikian kekuatan óh lheueh takalon tapét mantong tinggai nyang dalamnya. Ho dalamnya pikiran nyang meulapéh-lapéh, bayangan yang dilihatkan dinamakan akan khayaliyah. Nyan saban mantong. Saban ngon likot. Lheueh takalon tinggai, kekuatan nyang peubeudôh surah lheueh takalon tinggai lam pikeran geupeunan khayaliyah. Nyoe ka kekuatan dan dinamakan akan his musytarak. Bunoe meunyoe his kan limong hawas. Jinoe kekuatan nyang tinggai nyang geupeunan khayaliyah, na cit geupeunan nan keudua nyoe his musytarak. Karena kekal dalamnya pemikiran tanyoe beukasan ata nyang ka lheueh tapeudapat deungon hawas limong seluruhnya. Rot na geukalon geupeunan his musytarak, perasaan yang berkongsi, karena sama limong boh perasaan geutanyoe bunoe watée lheueh kontak mandum tinggai. Kontak ngon pandangan mata tinggai. Kontak dengan perasaan sentuhan tinggai. Meunan cit dengan pendengaran dan penglihatan. Penglihatan ka lheueh, no? Akan mandum udeb ka lheueh. Ngon mandum panca indra limong lheueh kontak tinggai. Nyan dikheun his musytarak. Berkongsi semua perasaan limong untuk terjadi khayalan. Lheueh kontak dengan perasaan nyang limong. As-saniyah, yang kedua daripada batiniyah, hafizah lidzalik, pemeliharaan demi bagi demikian khayaliyah. Lheueh terkhayal, terpelihara, nyan termasuk dalam mudrikah batiniyah. tinah. Maka bahwa sungguh barang yang menyentuh akan, yang menyentuh sesuatu dengannya barang akan surah syai' itu selain barang yang dicium akannya dengannya syai', antara sentuhan dengan penciuman nyan laén. Sentuhan dengan penciuman laén. Maka lilin menyentuh akan lukisan yang sifatnya kering dan penciuman dak bak lilin nyan dengan perasaan basah. Dan air bisa dicium, tidak bisa disentuh. Ya, hana paih makna lom. Yang kedua daripada limong boh mudrikah batinah, hafizah lidzalik, yang memelihara bagi demikian atra yang khayaliyah. Kalon bunoe deungoe tinggai, sisa jih dalam pikiran nyang geukheun khayaliyah. Yang peulihara atra nyan teuh. Karena barang yang ditheun lé sesuatu dengannya barang itu rupa sesuatu. Lheueh takalon tinggai lam pikeran geutanyoe nyan kon hakikat atra nyang takalon, tapi surah. Takalon sidroe ureuëng, tapi tinggai lam ulée geutanyoe kon ureuëng, meunyoe ureuëng keumah tu bina takalon ureuëng tinggai lam ulée han lôt. Nyang tinggai rupa. Kon barang nyang dihadap akannya barang. Ia seseorang akannya barang dengannya panca indera. Maksud jih kon atra nyang takalon bunoe, nyang tinggai dalam khayalan adalah rupa, kon atra nyang berhadapan ngon geutanyoe. Contoh nyan, maka lilin tinggai, ditinggai ukiran dengan keringnya dan dihadapi dengan basahnya. Peue nyang ka lilin? Nyang tinggai lam ulée geutanyoe lheueh takalon sifatnya kering, tapi yang berhadapan sifatnya basah. Nah, muphom. Dan ia berhadapan dan tidak bisa bertahan. Takalon ie. Takalon ie, karena ie sifat jih mengalir, nyang takalon bunoe hana lé inan, ka ijak laju. Di surah nyang tinggai lam pikeran geutanyoe, atra takalon bunoe, sedangkan jih hana lé inan, berlalu. Nyoe ka tinggi that. Bagian kedokteran. Tajak bui tanyoe. Dan ini kekuatan hafizah lidzalik bunoe. Kekuatan untuk memelihara atra khayaliyah. Ulôn maksud akan yang menerima bagi segala hasil diteumé lé panca indra yang limong dan yang memelihara baginya. Itu dalam rongga pertama daripada muqaddam utak. Ka geupeugah teumpat iduek. Nyan ata nyang bunoe kon óh lheueh takalon tinggai. Nyoe balum geupeugah. Pat tinggai? Utak rot keugö. Soe na tom beukah ulée? Utak geutanyoe dua boh, otak kecil dan otak besar. Nyoe di bagian depan daripada otak besar. Otak kecil rot dikeue kan. Otak besar rot keue. Pat iduek khayalan dalam balum yang di hadapan daripada utak. Maka dianya itu rumohnya. Keudi taseutôt ata nyang meukhayal bunoe pat rumoh jih, utak bahagian depan. Nyan ka trok surah lom, ya. Dan dengan terjadi musibah di muqaddam utak, cederalah ini kekuatan. Meunyoe na mupéh ulée, kan, utak rot keue, ya, kekuatan menyimpan khayalan hana lé. Berarti ureuëng watée lheueh geukalon sipeue-peue watée tatanyong na teuingat nyoe, hana. Hana lé, nyan berarti ka rusak. Ha, karena hana rumoh jih. Meunyoe hana gak rumoh lé, pane iduek lom inan kan? Tanyoe rumoh ka reuloh kan taté aju. Fa urifa dzalika bi ilmi taq. Dimaklumkan demikian dengan ilmu kedokteran bahagian utak. Nah, bahagian utak. Saraf. Sarfu, sarfu. Teukeulom beli. Pak, nyang keupeuet leubeh panyang that. Taboh teuk. Nyang keulhèe daripada limong boh, mudrikah batinah, kekuatan mengetahui sesuatu secara batin, kekuatan wahmiyah. Nyoe dum ka surah peureukeuen, waham keunoe, waham keudeh. Dan lôn ka pernah lôn peugah surah, taeu uroe nyoe na beutôi, nyan hana taralat, nyang ka lheueh peugah uroe jih salah, berarti beuet kitab nyoe ka teulat. Hai, ka lheueh that surah salah dong. Dan dianya kekuatan wahmiyah, itu kekuatan yang tersusun pada si abéh rongga di teungoh daripada utak. Nyang ka geupeugah teumpat dilée. Bunoe khayalan rot keue. Nyoe wahmiyah bak teungoh. Diperdapatkan akan ma'ani yang tidak mahsusah dari segala mahsusat juz'iyah. Pat meulaén deungon khayal. Khayal harus dirumpok lé panca indra nyang limong dilée, lheueh nyan baru tinggai. Jadi, difoto ilée, kemudian disimpan. Hai, nak leubeh mudah, meunyoe khayaliyah kontak dengan panca indra nyang limong, baru disimpan di bahagian depan daripada otak. Nyoe wahmiyah hana kontak, tapi ata nyan bisa dikontak. Hana terjadi kontak dengan perasaan nyang limong, tapi ata nyan bisa dikontak, tidak dikontak tapi terbayang. Kiban tapeugah lom. Lôn balek lôn peugah, karena lôn ahli bidang nyan. Hana titel leubeh. Meunyoe nyang bunoe kalon ilée baru tersimpan. Jinoe hana kalon, tapi na, itu wahmiyah. Ka lagée syeuruga tu. Di donya jeuet cit contoh nyang hana pernah neukalon, hana pernah neudeungoe, hana pernah neucom bèe dan raba, tapi na lam pikeran, nyan leubeh rendah daripada peue bunoe, khayaliyah. Nyoe khayaliyah na awai kontak dengan perasaan nyang limong, nyoe hana. Teumpat jih beda. Meunyoe bunoe di bahagian depan daripada otak, nyoe di teungoh. Diperdapat makni yang tidak mahsusah, tapi minal mahsusat juz'iyah, benda yang bisa didapati dengan panca indera yang limong, tapi tidak pernah disentuh dengan panca indera yang limong, terdapat dalam pikiran gobnyan geupeunan waham. Seperti kekuatan yang memutuskan pada kaméng. Dengan bahwa sungguh serigala itu lari daripadanya kaméng. Dan bahwa sungguh anak dilembutkan di atasnya anak. Yang biasa kan kaméng lari daripada serigala. Yang biasa. Yang biasa kaméng jiplueng daripada serigala. Jinoe na keukuatan dalam pikeran geutanyoe, serigala ya keu kaméng, itu wahmiyah. Hah? Binatang yang ditakuti di kaméng serigala. Jadi, an nyan dah buang. Oh, ya. Seperti kekuatan yang memutuskan, ia kekuatan tentang seekor kambing. Peue diputuskan dengan bahwa sungguh serigala itu mahrub an, dipeujiôh droe daripadanya serigala. Nyan wahmiyah, karena tidak pernah tersentuh dengan penglihatan. Meunyoe ka takalon nyan ka laén. Diputuskan lé ulée geutanyoe, lé utak geutanyoe, nyang namanya serigala nyan kaméng hanto, jiplueng. Hana takalon, hana tadeungoe ureuëng peugah. Nak bék saban dengan khayaliyah. Wa annal walad ma'tuf alaih, dan bahwa sungguh aneuk dilembutkan di atasnya aneuk. Iteumeung lé ulée geutanyoe, aneuk teutap barang nyang dikasihani, dikasih sayang. Takalon hana. Ureuëng geusok aneuk hana takalon. Iteumeung lé pikeran tanyoe nyang namanya anak itu disayangi. Nyan wahmiyah, karena hana tersentuh dengan panca indera yang lima. Bék neuba nahu bunoe beu. Diatafkan, hal ataf bayah. Keukan, ma'tuf alaih, aneuk phon. Ya, aneuk keudua, ma'tuf. Wallahu a'lam.